Lakhipuronline puthokchaba August ki tang 13 Sagol se numit ki Khomjinba Pao tabirase. Ahanbada maruoiba pau. Society for Meiteis Chamber of Commerce Assam gi office sangabagi thoram Tarapur Silchar da pangthokre. Modutila da thokiba thodoki hojik oiriba phibam gi matangda advocate Khomjinba Panipodona wafum kaya phungdorakre. Lakhipur Junior Secondary School Fuller Tolda Chief Minister Institutional Plantation Program gi makhada ngarang uchara thakre. Chamaga kuntrama thoi suba athopa sing ining sing namit ka mari leinana amsu gi thomi singna sit sengkhre. Imphal dagi amuko gi mihut kambuna hojaida birtiken rejit ki mitam khinbada saruk yaragane amasung Manipur University na sinduna Defining Global Manipuri Community haibasida International Seminar pangthokre. Hojik mapungoiba pau tabirasi. Society for Meiteis Chamber of Commerce Assam SMCCA gi office sangabagi thormama August gi tang 10 da Manipuri Bosti Tarapur Part 7 Silchar da pangthokre. Thauramda Khetrimaim Umananda President SMCCA Mutum Rina Singh Chairperson MDC amasung Legal Advisor SMCCA Saikhom Kamlakanta Advisor Amsu Barak Tampak ki Sagnairaba Lilagi Artist Somor Luang Romangsu Sekharnath OBC Chairman Ima Sanathoi Devi President Ampalna Chingba Singna Presidium Member oina Daista Phamki Laloniti ki Pambaina Senmitlon Chakhananaba Honabana Society asigi maroi papandamni Society asi mioi tarahundoina semba governing body ni Society asigi Khetrimaim Umanandana President Satyendra Singha Vice President Bidhojit Sharma Working President Okram Lakhikanta General Secretary Sarada Singha Assistant General Secretary Motilal Singha Finance Secretary Padmini Singha Assistant Finance Secretary Robin Sharma Organizing Secretary Amadi Chandrapati Singha amasung E Sunil Singha anina Assistant Organizing Secretary ni Numina sigi thauramda lamdam kaya dagi lakhiba mioi yangkhairomna thauramda saruk jake. Modutila da thokiba thodoki hojik oiriba phibam gi matangda advocate Khomjinba Panipodona wafum kaya marum phongdorakre. Modutila da thokiba thoganingda ba thodok adugi damakta ngarang August ki tang 10 session court silchar da victim gi damak seizure witness pibaga mari leinana advocate Khomjinba Panipodoga luinana World Mitei Council dagi Dr. Memchaton Nongin NGO dagi Khaidem Birendra JMRV dagi Moirang Them Thambal Modutila dagi Hemsing amadi coordinator Mutum Gunadhuna chingba mioi singna saruk yakhi thodok asigi matangda hojik phawbagi oiriba phibam gi matangda advocate Khomjinba Panipodona coordinator Mutum Gunadhonda asumna phongdorokhi justice demand for Modutila a victim dagi as a coordinator ma waina Mutum Gunadhon Ayakna advocate Sri Khomjinba Panipada Ojabanipada dagi Hokiba May 9th May 2021 the Thoning the Bathodok Tokiba Modutila gang rape Kimatanga court Cube status Nasip Hovada Kari Karamba Pimda Lady Heavy status say Hey Ojadagi Khangjani Simatang Jana Mayakshan Mayam the Tangan Bidaway the Mata Habis. Just Modutila Gini Tang Mapan May Tang Mapanda 2021 Max Kanalal Gwala Hayana Gwala Amaga Mayas Gwalaga Ramer Sonat Gwalaga Ohuna Changna Reto Gibane Reto Basiga clinically finding staff Kanalal Gwalana Reto Bani Anina Machin Kumbani Amana Makuta Paibani Hana Mogi Cheda police ki cheda phangani madu matungina
evidence lawre victim evidence ko victim evidence ko bonina victim gi evidence lawre cross lawre jam phajana asin badwa haira cross ta jam phajana haira o in camera logi bani haji ki mafi maron se rape case ta firon se jam vital point amni ma ki medical kanoda report ta jam phajana forceful intercourse saina wafam amai ge duna ma ki mabung hemsing gi su sakhi lawre hemsing se sakhi ta natana ma se seizure witness orame duna seizure witness se kona farpan sakhi khara tawlor ga farapani na nasi seizure witness ki tama ma se ko bani aina hajinang badi ke sai se ma ki mathang da tatha bani akhoi khunda phamba bichar nate se sakhi sabuk mayam lawraga gogi केसे रायता गदमने नि मतंगदा इन हजनिंग बद मयामसु खोदो फाना थंबियो Excellent coaching for Navodaya Vidyalaya and Sainik schools for class 6 English Manipuri medium by a group of experienced teachers with experience of 10 years. For further information, please contact mobile number 7005440390 or 6000396742. Chief Minister Institutional Plantation Program ki makhada ngarang Lakhipur Junior Secondary School Fulartolda Principal L Gulab Singha amasung Managing Committee ki General Secretary L Atol Singha ki lamjing makhada pangthokiba Uchara Thabagi Thoromda Teaching Staff Laktagi Jayant Kumar Singha Vice Harat Chandra Singha Dr. M Sobita Singha Siraz Ahmad Abdul Salam I Bipendra Singha aduga non-teaching staff oina Ratan Kumar Pathau ibungo machana singba Uchara Thabagi Thoromasida chauna mateng pangki hairi College asigi principal na nubida sigi nungi oiba warol mahiroi singda phongdokhi matungda principal amadi general secretary anina lamjingduna Uchara Thabagi thorom hodokhi Maruti Suzuki Arena showroom ama Kasar Lakhipur gi Fulartol Chinya lekai da hangdok jare Gari leibining basingna showroom asida lengbirakduna hojik pizariba offer sing asigi kudong chaba lobiu Adomgi amanba car ahanba car da exchange tawbagi kudong chaba su pizari ngasi mak paw phawna biu branch manager Dilip Singha mobile number 8471840737 natraga 9435218331 da paw phawna biu Chamaga Kuntramathoi Suba Athoba Singi Ningsing Numit Kamari Lenana Pathar Kandi Karingbanj ki Laisram Khulda Leiriba Kanglasa gi Khubamda Amsu Karingbanj District Committee gi Thomi Singna Khubam Masigi Akoibda Sit Sengkhre Khubamda Thomi Singna Machu Sangkhre Panbayai Kanglasa gi Khubam Masi Miyam gi Matengdagi Amsuna Mafam Masida Sakibani Lakliba Athoba Singi Ningsing Numitsu Mafam Masida Thorom Pangthokadauri Loinana Handak SSLC amadi ICS ta mai pakraba Karingbanj district amadi Hailakandi district ki Manipuri mahiroi singbu Thaurom ga mari leinana harau tayam phongdokane Laibak miyam amadi mahiroi naharol gi kunaina Thaurom asida saruk yabiu haina amsuna paujilakle Hojai jila gi Sipur Jogizanda Bir Tikendrejat ki mitam ama August ki tang 16 da maikhum hangdokpa amadi Hojai Lankada Kundariba Meitei amadi Meitei Pangal ki khul singda chatuna thamogi oiba mari ama sagan anabagi pantamda Imphal dagi amuko gi president PH Nandoluang luchingba miyoi 12 gi team asina August ki tang 10 da Hojai Meitei Pangal gi khun Tonggia da mafam adugi khunja singda Pangal gi nat ki langyan phi oiriba dolai phi khudol tamduna nungsina wari batai sanakre matungda amuko gi team adubu Kathol Tuligi Friends Club and Library na chakle namasen ki loinana Meitei khunja singasu wari batai sanakhi khul singa sida amuko gi team asina chatuna khunja singa unaba duda Hojai dagi Laisom Gulab President Manipuri Short Story Society India Tensubam Manihar President Manipuri Sahitya Parishad Hojai District amadi Thangjam Biren
Central Executive Committee Sahitya Parishad na chingba miyoi singa sinbani hairi UGC Stride Component 1 New Delhi ki makhada Manipur University ki Department of Dance and Music na sinduna Defining Global Manipuri Community Diaspora Perspectives haibasida numit nini chumna International Seminar ama Manipur University ki BC Court Hall da August ki tang taruk amadi taret ta pangthokre BC Professor N Lokendra Singh na thorom haudok piki Convener Dr. P. Lilabati Devina welcome address piki DM University ki BC Professor N Rajmohan Dean School Humanity Manipur University Professor N Aruna Devi Co-Convener Dr. Premlata Mesnam Sarugiyaki Numit nini gi seminar asida moderator oina Professor P. Nabachandra amasung Professor S. Mangi aduga resource person oina Myanmar gi Nautam Yaima amasung Gurumayim Bhaktalal Bangladesh dagi A.K. Seram Hamom Tonubabu Tripura dagi R.K. Tarunjit Singh L. Biramangol Assam dagi Haurongbam Rasmani Manipur gi S. Manglemjao Mutua Bahadur S. Bhubol na chingba tongan ba hiramda che pathoki aroi bada Tripura gi artist L. Asa Singh na jagoi gi performance utki hairi Aroibada Maroiba Pao Amukhanna Society for Meiteis Chamber of Commerce Assam gi office sangabagi thoram Tarapur Silchar da pangthokre Modutila da thokiba thodoki hojik oiriba phibam gi matangda advocate Khomjinba Banipodana wapum kaya phongdorakre Lakhipur Junior Secondary School Fuller Tolda Chief Minister Institutional Plantation Program gi makhada ngarang uchara thakre Chamaga kunthama thoi suba athopa singi ningsing namit ka mari leinana amsu gi thomi singna sit sengkhre Imphal dagi amuko gi mihut kangbuna hojaida birti kendrejit ki mitam khinbada saruk yaragani amasung Manipur University na sinduna Defining Global Manipuri Community haibasida International Seminar pangthokre Lakhipuronline YouTube channel gi Khomjinba Pao sandok jaba ngasigi oinadi matang asidaloi jare